Antibiotik untuk batuk pilek. Jika dokter anak meresepkan antibiotik untuk batuk pilek, padahal konon Common Cold tidak memerlukan antibiotik, saya harus bagaimana? Penyebab Common Cold adalah virus di saluran nafas, sehingga tidak memerlukan antibiotik. Antibiotik hanya diperuntukkan bila batuk pilek yang terjadi disebabkan oleh bakteri, baik yang bisa dibuktikan maupun hanya berupa dugaan yang didasarkan beberapa bukti gejala tanda klinis. Bila dokter tetap memberikan antibiotik, tanyakan langsung alasannya. Bila perlu, berikan pendapat Anda. Jika tidak puas dengan jawaban dokter, usulkan pemeriksaan yang membuktikan bahwa bakteri adalah penyebabnya, misalnya pemeriksaan darah atau urin. Jika terbukti, jangan ragu memberikan antibiotik sesuai petunjuk dokter, atau cari pendapat kedua dari dokter lain yang setara. Bila masih tidak yakin,